Ini bapak-bapak ini dulu. Riantukan jaga ngamargiang pangresikan. Ida dané sami ajak makejang. Donya lagu. Swadarmané raga dadi umat Hindu aja. Napi ja prasida matur ring Ida. Oh, iya. Benar tuh, benar, benar. Sareng sami pamolihang. Ayo, ayo. Ya, sané mangkin. Upacara lan upacara. Ya. Nah, ini. Ini. Cang makejang onyang sesuunan. Ida Betara Betari sané malingga-malingga ring Bang Pang ing Namang Siwayang. Oh, nah. Sadéréng mulaka ring puput oleh dadi mangku, ada ya kena bencana. Ida dané sané dadi mangku. Aja. Nggih, raris. Ayo, Bang. Wadé pasawaran. Ya Brahma Déwatanya. Raos mriki, mriki abukti sagung. Ajak sira nanak, buang putut sira kabéh. Riwus sira abukti sagung. Mantuk sira maring kayangan ira tua-tua. Makana. Suara Narawangsa Tri Naya Damar Bali. Santukan upacara sampun maju antar, mangkin puniki wénten acara. Sentana Ida Batara Narada Damar, pamekas Sentana Puri Agung Pamecutan. Sampun kénten mayadnya puniki, mangkin wana getih daweg niki sampun danu getih. Nah, niki mangkin sareng mahasiswa jagi nandur pepohonan. Nggih, pepohonan. Ring rahina mangkin titiang nyerahang tetanduran. Mugi-mugi tetanduran niki mrasidayang nicayang kadirgayusan ring lingkungan druéné sareng sami. Pak Daro, kata nggih, nggih. Nika saking Jimbaran. Oh, tuh.